protest. Yes. Wisekorora egenti kia bakabanya guteyana burai bwa sai mutugure. Mutu twajire kunyanganya ntunye rochi. So this is the right time abasai bamwira witokeza wa wingi basire ground. They are not the projects. Now kuigana uko neli barorire buna bano chinga kitu na chiechi. It's our time. Mambi ndero. Yes, ntwene kibuna amunjiriria achenzi kuru bachagete kurubikana. Twarire maunjiriria ndonsi anena suburai. Wisekorora monchirine tra barende mono ali buna yatakeire wisekorora barete impact. The impact they created was big. Barete kwa roche na CS rinchi abenja butwegazi. Abande bakabiku. Twaroche bakemba swete asichikwere ndicho chi ebiroge BCS. No, I think water ntonyorete CS ya water urumusai. Dorende nteraikirana. But ndio uchaguzi nero teraikirana. 2027 we expect to see more young leaders bacholire baguswese byogebyo. Yeah. Anene toche hase orongoro wagusi anene kirenge gitwa kenene no kyaringi. Gusi na nkurure egwade ya Kitutu Central. Na Kitutu Central. Magendro naro. Kitutu Central is korora magendro tayo. Is korora mwaka tuwa tali urubu Duke Nyarango magendro tra korali unatakire. Yes. So the needs is still low. Wese korona njira koro sipara chire very bad on a poor state size so wabuna wane mburego tu. They are not very well. Wese korora mangana youth empowerment tabwati any program yo ku empower the youths. Wese korora mangana nonya sports tara kori tikende yonsi ura sports nonye biti beito moralia wese kwenda orona Kenya vinge oende nonye kiongongi kiamwasi etingenya korosi bikira magenuka. So there is nothing going on there. Likende ngiyo nje na kutame kuchinata yaba. Is just siphoning our money and it's just takoli tara kora magendra takeire. Yeah. Ayo naki ukona wethira perfect usenegento byago ko forge. Na nagote umuralia njino muntu we ground. Njino muntu kutara. Kira ase nonde. Wise korora nachi video chirichana ko post. Pararo se titali ko bekanonye moro muri ore standard yengi. Wise korora nonye para korosyo oye tituga tali cross the drainage system ete parane drainage system. Yes. Takira ko beka makarabati ko beka moro muri standardized buya warosi makarabati yawe buye gana the drainage system nere ko kali kwerende. Wenta ko ba on a good state. Wise korora nonye biti chipesanchi yabe tucho cross biti 3 million. Agachabuna tutabe kyongongiro gorogali akarosi akarusia marabaiga akakora akatebone kile kitaki yasarekire akaenda kitiko kora kwerende ni kurwa utachitiko teki that is like miaka eretri nonye tutabe 4 years. Nothing has been done there. Even the vile gero ninko kote vitali dine bindo kurusia sumutuan the reality no yabantu nako diguralina MCA getine getiye kyongo gitarakerosi Kenya binge tarakerosi na ECD classes. I have not seen any CD classes being launched by the MCA. None, by as we speak now. As nachi tebuna kia kiongo ngina na roje kirasi kire tuga, ono ya cha kire tu, and kire stagnant. So those are things that are on the ground. Okay. Mo swali na tebuna mugara muwe na kia kempe. Na ralia yaiga mo MCA anyarire kawe kirani. Ane naro rai kirani na ralia yaiga. Awe kirani tutebene lyagocha matanga linanda gochora alia dana nayangocha naragocha narataligocha unabona monongorongo gwa yana lyagochenda tutebe gendeke nako lino kwena matanga na ku support ya matanga lakini mangana development for me is a zero. Yeah. Okay. Anene tuisego tebe buna ningo feiri highway being county ose na kero bwa matebwa bo ni wodi yugo se wodi Kitutu Central oba matebwa bo Nes County na Kibora. Wisekorora kera duka kwenda many functions ya mugavana agoteba buna ndi me governor muno kuba muntu ndi bwensi. Wisekorora the leadership is failing from him. It's failing from him before to try kirasa abana inchi. Kera oteba una rene governor mono oteba na mugavana wana sinkrante semeselia enkumusabege gento gete on immediately. Namusabege gento gete on immediately. Idende kiraro rutukuburiga kirago tebana ninde ne governor kumusaba tutebene chi project gete titokora no nyenge tiongo project umusaba umwa
nkiatara akorera rende the necessary chibesa chiba allocated nkiatara chikorere gas kiara ngoteba bare ngo bare boost sana ko yake kuba tena nchene bugava ntore close nko ngari bintu biane ongire bintu biane kuna muno muzi juzi kana na matange ta tena bona achire ne gavana ongire bintu biane na musabire ongire chibesa chiga ngo korande gas lakini yo ise korera se ground gas ya gokora ngirende chibesa chigo chi so the failure guchakira kurwa se mheshimiwa Duke Nyarango jua bananchi barumba kora temper tactics step yo komochora but is not working. Lagi twarora bananchi abange bagwesoki bagatena barayi bachorete baikiraniti amagendro osembarayikirani chire icho babete bakubariera ase chinga kichiga ntomochi abananchi asogochora barayi aba. Now that is a very hard question. Wese korora kire abanda bagoche ground abana siasa baiga ebagoche nama amaoni aramaya agocho kwega buya ngoro na ruta agocho ega abantu timete sonya wekana zangira ruto iga one on one rana agukwanire buya iga okumwakire gura 2027 so bagoche no munuro mwansu bagocha ne chi agenda chiri chingia but kire bekiranse sekero keri mbali okoraga sigo ntoko mwanshi mwananchi akwego buya orwe kura yae uganya mangani yali atebetigu wanza kwenye ororo kusena akorwe gazi oba very frustrated tari okorwe gazi iyo igo bono ntomo chimwana inchi no kwegura kwegubuye igo atebatiga ngiyo imundo gikura acha konkorre gazi but at long last oba umuntu yumo fail yeah anene njira kitura na kibuna amagendro anena sorongo rwagusi aikiranigo na barayi bari togochora ne riswali yomo ralia Bwana gente kiga ikire na kikwarra na leta program yani afichwa kitu Central Award. Sai wana youth sipa tekorra magendro. Pate kufuatilia magendro nga ikire. Bwana ikire ile bwana ntu abana inchi ikire se party to tokota kibone role yito buna abana inchi. Tokore bwana oversight yito. Yes. Ikorra bwana kwenda nenda anye pa mo gambio kore paragete. Nasworra na rana ki estate ya na kyanye korete. Na begeta makarabati biye. Nabegete ebiti abere into standards nabege ore training initiative yo konya chi youths lakini tuaro siri tuachite tukarosine team yane tukaswe ground tukateba gen tokra oversight torase MC ngi yakore torre sento mo be concourse linda anyarega korega si igobana sai na bana inchi bairanire bansira barabuka banyene gukora oversight yes bakate banki MCA yakore nki MP yakore nki governor yakore elinde na baro korokia abantu bande bari siko gari una iga no governor yakore iga no MP yakore iga no MCA yakore yes igone chi initiative cheto tokanya korosi iga ako beka civic education uchiasa abantu baitu baisiko gari na ki lora ese kurende MCA yakore ni gana igo that's the initiative abantu bamwira baoteka umsiki twarorire koro yo mugwa babwatani wayo mukurige kirugo kibo MCA wadi ya Kitutu Central ni ngise igote babuna ugukwana yasingencho yoko mwakire koko ya tari yoko mwakire koko na mangana tuwachagete nero kuru 2017 isokora from 2017 to veire toko taranere na no mumuro gwata maona maya akuru kuonere Joseph Musiomagwa Remboga panta bangi momete tuatalre nere na ndo isekorra maona gwata na maya and is a youthful leader okay no mumuro gwata magania maya gochia se ward yito na reti gato muwa magoro ngo saba bantu bamitona togendera kumuwa magoro kiagera is a good leader okay ngocha turabi ngane iyo hasenchirere ndonge moncho mo rigeria tonyoro mutimo komoke tokoirana togende na senchirere ndonge Gatembe TV rero iliwi manyibu na mangana watika
kira chingaki ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo togukora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Getembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share n'abasani amuni amate ejo baigokie baimanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kubagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Getembe Television Network ekinakyo ekeunga kiamamogusie. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya uwanje tia Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya ilia Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulere edekoda ya Zuku chingaki chiga Chimekaje Christmas ama no guchingira ku mwaka muya iriwego kinemirubiri yitu aho inyuranga nigo okonyora e channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeunga kiamamogusie. Omwancho murigelia somorobeli wabasaya nuburai anena se tokumurikira engana iringite abasaya haigaime yorogongo rwagusia sedutula rero igo togende tukwanira libagali abasaya anena se siasa yorogongo rwagusia nedutula rero omugene tonere togende te hinkwana ya maseje mobunenchira yemo yokwaneke bunango kwanira torengane yo asenchira ere endonge inyorabuna nabo gusangamo nenchugwetira se Getembe TV Facebook na boigo YouTube oro birangali ba unenchire yamo yokone kibuno mogene tubiri tukira rero na chikwirana lya senchira ere endonge muskondi eki senaro twatigira mugwatika ngende yonsi ukuligekero go kyobwa msie anyagore no mugwatane yo mu kuligekero giki nimbwata ambitions but not now sai bono cross ground in future nimbwate kurenda ambition njuta sokera boni bono iga como MCA taraikirania magena bono iga nimbwata montone na te bingo support na ande kirotara so before tras was ya lazima manye ground ma nki ground kitaite na ki program kikuwa be kire choko buri bogambyo wiga it is a process, it's a plan, so lazima mtu ale planning ya lazima nyora abantu bako bakombwatesia inde to nkori kwerende nganse nenje ko buri bogambyo wiga igo sai tore grassroots sai bonende grassroots level chiromo to ground kunyako tekerande abande bande birinya ko mbori 27 but no I'm still on the ground nyako mobilize n'abantu nenje bane inde bache bambwate 2027 musikundi kinaye no musike mboga no musike ure kirogoboni gadioki nuna basai isikuligeli ingana yetu kirara no kuligeli baga lia basai ase siasa chorongurwa gusi oroji abasai mbobwate libaga ase siasa chorongurwa gusi no babwati siasa mbai ase siasa ase ya siasa mbara yagu nafasi ile takeire ilinde banyore bago swe siasa bare tama kurenda ama orkereri yabo wise kora nonye cabinet ya umugavana tindo chiko sentu bwate abasaya barabange sana I don't think so tubwati wise kora abantu abakakaige batete baichora barubuka bade nanti ngoli abantu bwate experience ndeta abantu bwate experience yo chasimire mega bakolegas lakini wise kora abasaya basomire imyaka emenge land ye binte binge baremo land tande bakakabiga bakuru bara yagu nafasi yo gukora kwere ndi bakore gas igo baisa kwewe gasi yu na nafasi watashughulikia maneno vizuri na nende sure they will work perfect igo bara yagu nafasi uya nitakeire anya mure soki ko garantu aran bono mwe sokiri mwaka sokiri
anene abange tokorra bagikanjira bakwa moyo batika njira gitorene kina basaba iga ngurwanera bareri bageriga mbakomweri uise korore gento ekenene omuraria gechandete abasae gaiga mono bakisi county first of all namangana resources mwete ground egete resources nchirabire ground nkororande gento gete kabisa ni chipesa igo that's in fact me korete ikira mo sa ikasigete ubwatoka uise korore gento kende nabaka bega twachorete kilito bachorete mbari gokora kwerende mbari ko support bako badimish yani bako batina bono inu muraba bado inuira nansali myaka ino terakaraki treka so that is what is mostly ke affect abasabiga mostly kunyora bako drop igo bese kunyora supporting yabo bese kunyora chikwera resources bese kunyora support kurasa bagaka baiga ne bakonye sana kokore kwende ko buri buga uburayo biga na wikasete tutarasuka mutinga ne tugukwanira ndi toruo bosemia acid kaya moyoka ujaso musai musa yonde bwensianse aso otachite ngokote biga buna konya kuburi kirgo kende yonse kebe kibo governor kebe ko MCA women rep beyonce p ko bina gendera no moyogu watiragu no yeto bwati pesa bagende swese ground batebina nje bono mbono ngocha astinda aliko inimo kondike gasi nyari kingo swese kero ekyo nandekera waswese sekero ekyo bakorre gasi kule kuna batebi muskondiki ijama giora njende Jubilee iri Jubilee party okay orochiri bagalia abasaindiro wisakora Matiang'i na meet na youths juziga igonera nabwate kirenge kiase amang'ania y'abasae go we expect korora Matiang'i nero bekira abasae ange bamoikange mono rinde nabwo bamore wisakorikire buya Matiang'i abantu bamorete n'abasae 2024 bamurigire tibagateana tumondo tete Matiang'i nero mwete gukore gasi igo bono Matiang'i yo iganera bunachire iga gae abasae ribaga kiara nabo bamorete nabo bamosti bamurigiti anene ngise gukwana habuna nki Jubilee singenjo mwarore omugusino achire gose muroche mwise gwetera romonyoru burai anene nki kigikirenge kine kinene goso asike magia Jubilee wisakorre kirenge gite kenene ne ribono omwana oito Matiang'i nero so irororo lazima tumubwatisi igona kitu aswira ntrasorro etibono ribana bachi bate bana muko dandia na ODM yenge okora una raira kakubwatira koboko yako mukiri gora gotebiru na nimeenda na huyu wacha tutembee naye Kenya mzima ensure kutoka hii region okorere Kenya chikura ndunto yabu tuya tore ase kubwatesi mwana oito Matiang'i nero chire tumwenere chinguru tisekorra nero ikira sekero gelikia kibo president ya 2027 I will flag beara igona kiuna ntu twaswira ro ko mwachinguru nene mono kiara ntu nabantu begira ntu bate chikura tota chikura chiki muntu mangoto kwira yatirro mwana ito yori Matiang'i igona twaswase ko dandia orochaba na mbara imbalenga besokiria nena sokura ndikiro kia Kitutu Central Ward asikia magia Jubilee ko no korra kwane bara abantu bane bara abantu bane oroche mbaji kogendera kubwatira neki amiki timaitie sama nomination iso korwa bande baise wakwisi timaitie betomo gusi no mukongwari sana agotaka liko bwato mondo unaona sungura naona mathina bwataga bwatesio igona kwa yeri guchikura bwatesio iga unagocio kwa nangorora ta wanjirana igona ande mostly na ubande tindo cyose mbanjirane baraso bate nabona tiganso byo muino gaiga batimbe inse ya Matiang'i ngita kubatera no iwatabire mwanyare mukweneki ege wodi ya Kitutu Central ya Skirmut time diwana ao de useni kiria tarawikang kuno ne dia trankange ane na otenjini mwato montone ndo chiko se na wati plan chane rekando okay asante sana yes monchumo rigereria niko tugendete no mururi wa sai nuburai anena se tugendete gukwana mwana haringete ribaga ria siasa hase abasa sorongo ruago sinyora bunana bugusangamo na nje gwitera Getembe TV Facebook na boigo YouTube muskundi ki nije abara imbara basai bachorire anene twansira MCA abajumbe abagavana abasenator korengana munae anene tuici kwanero rongo rwakusi bae tulibaga baikiraniria magendero
ayo mugusiara ne kibuna tigatubwata abasabange tobeke bosio baikirania magendo. Ese kurigereri buna gusiga majority kokora bare gasi ise korra buna Silvana Sosoro is a young leader nande era nkurwanira abantu baso matali ise korra nando mujumbo yo buno yo kitutu chachenot musike nyakundi era ngokora bare gasi nabo igoti nkweba kumo kwanero musike ne Anthony Kibagendi is really doing a good work despite of him being opposition era nyakuirwanira naba MCA na barabu mbarango chinaro mitandao na barabu nyakuirwanira bare kora bare gasi aberengia igo bamaite buna they have a future lazima barosie gasi abasai so that in the next coming few years baje mbabata barabu kwenda yogo suka ushiguru igo lazima bakore gasi metebone kuna advantage yaba sai ne liba kwanza chaka gasi abasai mapemba bakobeke foundation is strong bakore gasi elinde babata makwerendande maganiande na yoko yokwenda no yobo governor obo senator obo president igoraz maro si ground kia kibe yakore gasi linde ko chi in the future coming days anyare kako nyore kwerende rengi ya benchmarking ya ekumege gasi akorire imwe ekwerende rengi ya max yaramaya lina chikubori ebukwerende ikero kindi kigorake anene twararire abagusi tokwenda mugusio mathina no burayi otete anene utaranyora abantu urujikirenga nkwankwanira nene utaranyora nyoma uruchi kikyabire kegocha kenene uja sawa sai kyabire kegocha mono guchiro mondo igamoteine kure yagontete akote nkiyokobeke mesa iguru igo nichi beso metataite igana kinago de mangana resources na arako asumbwita basai mono kyaro no iso no mondo mukaka odena banadire chibeso metabaka baro banadire chibeso nabangina kwanti karangorera kwanse subu magari karangorera ndagera gagu nkiyoko ngansora nyumba maroba igo ikuna kukia beire ikwerende nene sana disadvantage nene sana uchiaso musai anena bakusinko ligere bare gose kwanyomire anena basa ekinko bakere mutanda ujasa bas ikuna kero ku murali ngo bakere factor nene sana kunyana bakubaburi na kwa no le bantu no le people metwata na kwenye toli pipa yabano igotura menya kuigambira ate una bano lazima tuare umusubati uliogambirete amaye cha kusoka isiku mayeko bakore kwenda ko gambira abantu bandi lakini toko bate yuna tali lazima be people it's not a must that we are people uno mwe wanza kugambira abantu uise korora una history esoko bwati oyokweto yo John Ngeno umo yodikia MP adikia aso eto bogambia tanyometi uise korora musubati yo no mokesana juzi ganyi umo bana barabaki so you okonyoma nkora be factor nene turate buche sumusa lazima unyome umanye ko kore kwerende umanye ko gamba naboko batora nyuma bado lakini okora magendera maye kuna bono MPA ya dikia oyongeno John Ngeno una Italian nero korere gasi rengia nanda bantu mamwanchete igo to ya bantu bali siko gali una it's not a must umuntu abe married amanye ko gamba mwe nafasi nanda ako bakorere gasi umusikundi kimbara bagendete uko bwatia senjire rendonge agotena muga Facebook nabo kono mwancho murigere naho tena bosange birangeri bagwetira Getembe TV Facebook nabo igo YouTube nyari gukora birangeri babo kubatikana no murubiri bwabasai no burayi hanena se togendete ukwanira ibaga lya basai hasoro ngoro gosi hanena se siasa norokoro kuna elimone good work my brother John the LMCA kazi ilimushinda kitambo tutafichua zote yakoroku rachira usoro tunite from mwakiage fireji abasaba honorable Joseph Gwaru musio memboga uribe in save and amusio ndieki fichua kitu to Central Ward project is a good thing bro push the LMCA alete maendeleo Kevin Kevo fichua kitu to Central Ward chuma ya zamani werdiunde akroko nere cherda musupu koro getare awatena gendete ukubwatia senchira irendonge Moset Innocent Kebande esokoro awatena warime agendete ukubwati akroko Morafero akroko hago chaire gose Veronica Matino uchaire korwa tabaka awatena warime akubwatia senchira irendonge oyakroko nera musiundieki
agotera nkuru Kitutu Central niga kubwatetia senchira erendonge Erija Onderi urua ongata rongai agotera nwarime nyoro muno monchumo rigerere ngendera kubwateke birengeri byaho wetira somo rubiru yiga tugendete wabasai noburai anena se tugendete kwanira amangana lengete eri bakari ya kisiasa sorgongo ruagusi anena sabasai omuskondiki obonyomba babireke gochekenene anena suburai sorongo ruagusi nike maana sekorora sai binyomba nabyo bigokwana byaletire ikwerende disadvantage yose abagambya bagoche muno nabasaye usekorre nyomba nero buna guchibona Kitutu Central Ward timyara kunyatora bagote babuna marabuna bakwenda baragira hasi baragira kini berana somugambya oliobo uri bakorete ikwerende uliororona sai watana ntumugambi tokanga ari twaragira lakini ekurane yao ibone kinyomba kero kunkero meta bantu mbagwato bonyomba bwabo gali batano ino muntu ito dunyara kumugwatoka dunyara kumusibura nero tokogwate siboka kengoli ibone kinyomba kero kunkibwate disadvantage kucha saba mona saba sa baiga yesu nanya tukandira siasa chorongoro gusi digatusuke isikake yorongoro gusi nantura kwanira siasa chinse tuna kibuna abasa onene bali bachorire ayisiko yorongoro gusi anene kora tori baikiraniria amagendero igiga omugusinki aganete wesome kurwase chinse mebisa kwebinde bigochora abasai mya muno moralia usekorora guchisiko bana yatwachire chi steps kuchisiko gali county chinde murali usekorora na Murang'a County by the way it's the best Murang'a County is the best usekorora babondi ndinyore gasi bakora ngo bafuatiriane ne CMC cia gali buna bana mbabwate initiative gete kuruku gagerete ekurende ite governor ito wente korusi gali kerete gaiga usekorora mbabwate ekurende kuruku Murang'a Youth Service MYS service ingabuna NYS lakini one ekurende anye chita kanyunchure kababuna ya Murang'a usekorora bakorete I think it's their fourth graduation yenge Sunday I was following up that event usekorora gasi bakora erengi ya mono uchakire MCA gote note bana naro sire birasi bya ICD12 that's a marvelous work usekosoga abuna one ward yito ya Kitutu Central MC tanya koros kiras tanya kora klonchi kiras kende yonso kumina kwani ntumorari tore ward ngao usetore county ngao usekorora ikasi bakora rengia sana no nyisekorora chipara cha benjira bakora sia korete ubeka kalami getega oros na drainage system rengia ine MC akore gasi ufuatiriande ubeka kalami buye kaka keiga ubeka ne drainage system ya magina buyere buye ga amachite buye usekorora na ndindi nyoro nere gasi akora nkorore bono muiburi akolipa 500 tokubuli gwechaga CMP chito na chiro chirinde chita kolega sune yu bande tindo chianja nero CMP chito chikwenda China ego CMC chikwenda China wacho kora benchmarking gali tubwate Murang'a kolega siringi ya kabisa yona wanta kwenda Murang'a gali barore nkeke chini certificate bare tire nekibara uba kolire baka baikira ni mangana kiagara chibese chikuru usem chibese chikuba distributed nsem gaiga bende gali barore nababegete bachogeta mangana abo irinde banyarete gochaga aje twebanya ko chinsi bese nyinge kwenda gali ku China bande bende okorra banda European countries yabende gali Murang'a bakore benchmarking error na ndo sekorro ne youth leader ende nero Babu Wino bakasi is egas yokorere marvelous kirankorra gali rating cia chire nero le top kunyora ndini nyora ligoro gali waskansa kwanyora Babu Wino kuse Babu Wino ndini nyora egas bakorere ngiye sana mwana samagendero chibasari they ensure that kilo muntu onyori chiparango rango bekare chinishiti babwate kucha youth sire chinyingi ibona nango timorali mangana alia Murang'a governor ya Murang'a okora ya ne kwa retire kurende ya Murang'a youth service tika governor nere copy kento kilie keretega kerankora kera wasiro rongo nyarore chibesa gete kwanda wasoma mwana ngora na mangana ya kiufundi ekosomera mangana ega ya mahoko mwana chikweni chikosi chiga cha maboko kera kwa kolira kora akokwa natengete kitigete akokwa 15,000 totabanya kore masonry mangana ega yobo wagachi akokwa 15,000 unakwanda gore nyundo ore nonye bintu bigabi yo wake plaster ocha kegas
That's what we want, like empower youth sikana chichina liko kolegas. Okay. Ntwarura baraiba gwecoki gukwanirengane iyo ya Ndindi Nyoro ase batebuna chinsemo chabo nigo chibwata abananchi abange gusechire chinene kurenganiwa na Murang'a. Muraria obuno bakora. Wise korora kisikondi taline no kubwa Murang'a. Wise korora asuna bonchari na kurende se oyo Ndindi Nyoro akoru. Tari tina banta abange. Ayune propaganda bakorete iga yo gweteri iga baibere chipesa baitera. Ndindi Nyoro no muntu ibangete. Wise korora nonye binta korana no muntu uri n'abananchi. No muntu uri ground. Ono wake murali sokorora abagambi baga yakire bagoche ne ground metenchi nawe ni muntu we ground nonde ground yani wana bete chibodi gade chiwo suma na karua wese korora Ndindi Nyoro no muntu guswa bangi na ibe batenganere bakorega se yani muntu wanchita abantu no muntu itorete no go itorea wana yente ke bata yana iti nchembo ata banta bange Ndindi Nyoro bata banta bake hiyo ni propaganda na hiyo ni uongo. Okay. Yes monjomo rigerera gendera kubatuke birangirira byago gali Facebook Getembe TV nabaigo YouTube ubunenchire mo kwene kibuna ngorore birangiri bya kubwatekana ningana ya rero anena seri bagali abasaye anena se siasa chiorogongo ruakusi yesu musikondi kini ntebe buna emwe aba nanchi bakoba bakuwabwa kobo burai ikiagera nigo murachi gutumika kibese cyanene gochigokorera chistare anene chinsemo muraria ya teko ikungia kuba kimaene uise korora buna muno chumugambio nengutara nere ikirenga njininde nere ime muno kirenga bwate neki uise korore vision ya bwate ire igoro muno aho buna yani abandana bakongiga siga je bakonga chingaki niende gari county rogoro nimbeke turuchione bakona barosi chikwerende chilos and then bakora appropriation y'ikibese chiwe na chigocha chaba distributed ba approve agote bunanje ali ngoswa egasiano entangani no koligi no kwenda kwanza baikaranse n'abantu libakore public participation ababoli nangi mutaite to chakiri kirogongo anda mekura ne se county assembly aina ne county assembly ali kichibesa akirali kichibesa ku county assembly ga county aira ne one ground kirene ground ebintu biria sangireti wano kuruwa uchi public participation ichuchonse anse kuba corregas ikiagera na otyo moralia uborai wa youths ose abasae ebo kwate kirenga ku chiguru moraya tacha keren sanse wa corregas ya akorra banenche gas kabisa bamwanje linde next nanda scale 11 to bonyo bwempi kera korro bwempi nanda corregas asuke igoro ikiagera bono moralia to konte yuna koirwe gas na sayoro musinini oswe wanse kusalia gasi iyo nandi kubate future. What about the future? No rengereti mutu igaba abana basena bantu barengereti sabu ya bagete mutu wadana mono ko nafasi iga noko korra bananchi gasi next banski 11 baski go mangana sia stareta iyo aita ya okay isa korra bowino dinkora osengo kabare stare babondi Nyoro eba korra bananchi gasi okay anene mwamo chigwe wotume kubona chigunis libakali nene morerwa nerere no kuba chigunis mangana yo kuba chigunis muraria nse kuaga history na kuchaka use korra bara ya bagusi but it could create job opportunities but it ko yo musayo gaba mwe toto eba musaye na gwate skills geta gukora gentu gete gasi getega babu mbara rosi initiative yo kuba ikange baba support una gote bimuranga mugabana buna gukora agoika obarangeri oba orokereri bo mangana yo fundi then oba achibesa kera bayire chibesa onda gukora ki musayo onda gukora ki onda kuligi chi tools chi materials yo kolegas oise korra gusiga igantura mura yo chire otebiro na bonotiga na roketi chibesa gete igante to kuligi abasaye gete be region gete na elinde mba chibesa gete igamba konye bune initiative turende yako bakonya wana ngento bakora bono muraria ngotebi na othinjiro muntu be ground ni mente bindina bigowak ebago tika tore be desperate abasaye bone bakuba desperate kera babire desperate baba tika turindo kubagwatuka kere yashire gwikanga kie chikura abaligi torochi bono majority buna senkuru egesaga ari okunyora abasaye abange bakuba saa 12 baikaransa bato batiga syo gukora which is very unfortunate to watabagambi
bona into bakora bacha bari kyo mrabu na bona baikaranste babate yuna nimote 200 nchirega 500 nerega etengo to masekete uchigo furuga. So ikubona ikuna kyo into bagotumika like they have not created any job opportunities choko konya basaiga kyagara moralia tusokonya rabu na yabona bate gasiga iga mugambi meta ko chaga okurusiga na bono nchuga saira sinchungu ira sekete iga ochiko begune so chiko furugo mo kutano yo igo it's naba nchengo ngokoso abakambia baiga tigabarete ba create job opportunities elinde kiro muntanyo rega kwende se gasi agakora elinda basaya batie gokore kwende gotumeku ando kororambanya gotumeka bagaka bari kwenda se abuguni wiga nabasaya boka wente ko iburingi bakorigera basaya eso le basaya batabwadi gasi anene twararire abarai gusaba nanchi no nechi kanisa chigwesoki chibate bukurume bwabeire asorongo gose aimeye yense ya Kenya anene yiga yarinire libaga abasae utanyore bitoki yogoso ase siasa ngora liyo sekorore bukurumi bwabere igora reke maina bona Kisii County bukurumi obore igoro sekorora mangana development intolerance atambe sana intolerance sana yuono yarinire na nakote yuono nyandi development yero nyandi chipara chiaro siri kubuya konyandi initiative ne yaro siri kuna kotibine ya Murang'a kango sa into bata bantu babasaye bakoregas kero musaye kwa muire kibarua se kero kwa waro siri initiative kwa mukonyire kwa muire chibeso chiri kora materials choko chitools choko na wikonya kango sa ibono kunyorare nonye nibo yoko kora siasa kango nonyorare nibo buna bono mumra naro kurwari nyatieko orra nguchina na tarachi word chine na sote nyatieko ono musaye mo kesana bunanje ane na mnyote ngote ina mumure gasio kora ningia yendre igo wisa kora kira kona nyona matanga akunyora tabwati nyebese yokuru igo esori ya kisuri tabwati bese igo abara yawo bengo create bengo tiko bangana yobo kurumi ebo bibwe chibesa je bana ngo tabana they are looting and siphoning our money public money chibenta kotokonya baro chi initiative ne choko konya abasaye kango na barabungu twara bale chibesa choko chana barabo ground choko chakoni ende sera chiabo wisa kora ona murabuno ikera akorero kona bandina bona ayo to tikende ngiona watokonya warege uniku like if they create a good atmosphere, good environment, yo batwe chigasi batwe initiative nechu bona ndo murali ko isoko reba gocha kere siasa chiro ni nyora basiana wana siasa bagocha ate bona tuaro ne robi bona tuachira bona ba murante taba muraba ko mobilization bago tumeka bobe amusikundi kingise kwanira ntonyale tuko mesha amagendro anena suwikira na matanga kare na baraimbaro bagwikira na matanga nko ligere tore buna inare kati amagendro mugusiaga niti ya matanga tuneli bakwenda ko comfort the family amagendro tigatoligereri ase tuikaransense twaligereri nkyo mugambi akolire by the way gusiagi ma bapanto batware nonye kintu liyo ku people's baraza bento ko kono yetaudiga epicenter ya mangana iga iga bantu bairi ni kuchu wards different osechi constituency different bacha baikaransanse ba draft ya mangana ali MP akorere ose MCA akorere ose senator ne women rep na governor ya akorere banya vacancy bona nyoro muntu akuru kuleta yana iga governor yani nyakore ani MP yani nyakore tikintu getera kintu kitakore that is how to correct gasi yabana siasa baiga unajina wate ibano kora kwerende ane fichwa kitu central ward yani abantu abange abantu kuru America ngorora bale gasi kora bandina continue with the good work you are doing ono kuru antoroje bunanki MCA gokora usinki MP gokora okay yesu manchumo likirelia ningo gendete gutubate masemo buna sumurubiri bwa basai no barai anena se togendete kwanira libagali abasai anena se siasa chorugongo ruaguse tonyo rumo timokomo keto kuirana togendere hasinchira irendo nge
amasomo na nine obumanyi na buborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanyi na nene w'ekikosi ky'amaboko muretekero ka Technical Training Institute elyo aibunduse ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono elya ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 Gitume Lab ase nsemo ya Community and Online Working imiye skuru yiga ya keti nigotubwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ali nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase tubwate chimashini chekerero nkwegeli abale boigo Business Studies na Entrepreneurship nkwegeli bale Food Production yani Cookery na boigo Food and Beverage Production ase chinsamu cha Cosmetology nigoto kwegeli ya Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyolera obumanyi wekerero unabono ya dressing pedicure manicure egati bumanyi bonde obunge boigo ntubwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira moletu mwanu anyolere obumanyi obwiga nabono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete agirira eskure yigani yere kilomita ya mune muskuru asomo chokeroka nabo gwaka esimu witrasa chinamba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyolera obumanyi lili webekeli bagali lya asense yiga yokwerwanirira esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyu gatano eyu ebwata chikosi buna Agriculture and Environment Studies asiba kwiga Agriculture and Extension mpubwate course ya Mechanical and Automotive Engineering asiba kwiga Automotive Engineering refrigeration and air conditioning, welding and fabrication na boigo nkwegeli bale plumbing, masonry, building technology, civil engineering ase ensema ya computing and informatics nkwegeli bale ICT operator, ICT technician, computer packages, cyber security na boigo na network system administration ase ensema ya electrical and electronic engineering nkwegeli bale electrical installation na boigo electrical engineering nsema ya cosmetology ngwegeli bale hairdressing wigo mbabwate fashion design ngwegeli bale food production yani cookery na wigo food and beverage production wigo mbabwate course ya driving kuchi asibali bonsi baraganye kwegera kugenda Kigali Samariata na ngoro kwa James Barare Nyakundi principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College a college ito igere ya serikali agosomia abana courses cy'obubundi asama ngane school fees serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana agoja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibasa cya serikali yakirido kuruka government scholarship cy'abana bago apply ekikero umwana ure school ago apply onyora nekibese kine kikomokonya ase akomenya esandagera kugurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mbungo Kitutu Masaba constituency honorable Clive Gisairo neruwete sana kokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira alekero umwana nkonyora ale kibesa ekyo gosoma nande nato tebetinga mwana ndo wense goche school apply loan nkonyora ale karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi bacha kotokonya asama tukagocha biamon
asamange nabo okubatalira ase skuli yiga ose obakirisi nyugwetera sikiramba kyabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eyobwenyolero obumanyi obuburago konye asubagima obumakiaya. Karibu nende humwanchumu ligerelia asumurubiri babasai nuburai anenase tugendete gukwanira hamangana ringete libagalia siasa asabasai hanene siasa chorogongo ruagusi neli tukulia no mugeni tumarege me studio hanene tugendete gukwanira engane ya senchira hayo boikirano kisumuski hundieki nindo chegaiga abana inchi bagukwanira umurubiri yegabuna fichwa kitutu centro Robiriga iganga ya nene nerili. Morobero kichua kitutu Central Ward, morobero ne karanstense butukonga rengereri. Garratikanyerete program yigarende ko enlighten ebinte MCA yakorire. Moso nkorigereria se project kiri kya story usase obuyiwe chibesa kwa kurubo kurumi. Usekor na chagete tu slowly ne kutumeke simiane ngabe tugoto mutanda ime abantu barinde ba MCA bakandama bagateba wachakire wana mangana ega na murara kibazu te tokonyu te to tumeruchi pesa but that was not my aim. I was not thinking about that. Yes. Na chakete program yiga ko korokia abantu ega CMCA akora bunerense gasi akora erense na muso abantu bari barari meto abantu bakuru ari bacha bakashikuraga nandi mbara batari gotara kateba tiganda wase program yigarende ku cover different places chi ward linda abantu banyare konyerora ese mbae bono position batina gasi MCA nere yakorire gasire duni gasire nse kateba lende tigana na beka chi videos igana samba sese mitandao yani ya TikTok, Facebook nonye ase group chani cia siasa chiritore chia gusi kisi county ngoyo ko ni ngoyo gwikirania yonsi nengo to yomoraria nengo to yoni nengo ya nengo tumeka inje chisosa ziria nengo chinke no na rigitie cameraman yane riyo to kwana rende to abwata na rende ko ba clear kishe ko ba clear bya abantu barra ni nengo ya nengo tumeka transport ne yane nonye cameraman ko mulipane chi nengo tumeka ningose goteba buna hoyuro ogendete kwa koboko nekire ogendete komoroseli bagare baswa siasa oise korora ikwende ke nanyishagete fichua kitutu Central Ward nanyishagete ninje bweka ta ingoro urinko murayo ega onengo support ta ingoro actually nande noeke na rengere tikende kuna mutumerete agante bi this is a good initiative wachakire china kongiro mokono oendelea ngatatikana chake igotali yetine mbini yoko mwachikura this is a private thing gokoranje bweka nonye retanya kon support na bone bwata chiwe se chiga yenda ripe cameraman go se ne transport it is my own initiative na chagete tali etino muntu ndo kon support go se murario na animo murayone oko ngoro se lichinjira okay yesu manjo mo ligerelia ni go togende ta senchire rendonge na tena nabo kuba tukebirengere byago Getembe TV Facebook na boigo YouTube na nchire yamo yokorwe birengereri byago nindo chega ikabare bagenda tekoru akoro kunere Feliciado nyakundi agote no ali mekoru kiongongi egoteba fichua kitutu Central yemorali nandi kiongongi mbata itengene na nagote bigende ki program ina chagete yes kiongongi abantu mbandi kitiba kiongongi gorege tie kio getinkero kiongongi ali primary school gubate yabantu bakiongongi nanganye I'm coming soon na ndengo fichua anda mangana yegetieku ore ngobekana mangana ground buye mumanya munyeiwe munchando kigetike bwa egetie ku moraria MCA yule Duke aretete chibasanya na otincha beta located financial year I think 2023 2024 chibasika ba located 3 million chokoro CVT choko leverize na kobiros kiongo ngirende kere so kya kiongo nginso bo Duke
aretete machine yari tukutuku yari yoko yekera gita gikarimura igo morari gikarimura iga nirinta bwa tishibicha gikarimura iga akabika marabamu amo onanga une bitunu tun wanafunzi mbaliko chiesera gitiekyo abantu abanafunzi bakumia mostly mwento kwenda kugifichwe getie kukera siri na bad state akateba bunekera gite kukiasariki gikaenda gikandra nito yakera baka sai tumeti wana chibesa chuche getinga ishia chite gochi. Okay. Narigo kuru Lawrence Nyabuga atenwa kuwajete heye masi ya mokuru hoteli ya Buga. Asante sana. Masimba. Yakuru kunere Jeremy Mumanyi atenwa kuwajete masi ya mokuru Kenya binge abasae beguhurai. Abantu banka. Yes. Urucho murubiri ujuga kurugwanyu chagete. Warorire monchili andonsi. Ne naorori kretri ya tumbo joto chia MCA. Nande nche MCA is a friend. Tali dino manongo fichwa mangana ya is my enemy. Yes. No, we do meet na yona igorano tufanya rutana na matanga. Tuba kwana nere. Mangana ya koleta tumbo joto jua bantongo ngabare feedback awante bina MCA unamsukuma vizuri. Na tunataka uendelee kumsukuma hivyo. Mangana ya oversight no iliyo kutaborora sumo ngambiara ile. Manywana so mangana aliyo gwebiwa na kwira nanse. Como taborora linda abo kasare anda korera abaninchi gas juene regas tu amweta kore gas nere yo abaninchi bamweta kore tiga enda bakorera gas irengia chipara bona mari bari para katiga what is that and to what MC tiga enda korore pare wiya achirosi wiya bekechi chikurende makarabati yabe ke drainage system irengia nebiti bita birosi unaona morari ke tingero na kiru Kenya bingero gorari bad state kire bad state mbwente ko fichua next week on Monday ko fichua ande ketiki Kenya binge comprehensive school eketiyo ko mwanafunzi na umia ka dislocate yo kaboko na igwa abantu ba MCA mbaenda bakate unamba che bakerosi mweto mondolio bere buna ruto akochote babuna next week na ile contract eketiye keiga go chara che cross murari nto karanza tena next week ndangotora rose contract ingo cheri taiyo chipo aranchira tebete na ona Kenya binge school mega wego choso ke mate morari atete 2023 unaria swete kama tanga nara hengiro ola reka chakate una 2020 yani next week matanga yenge Friday atana next week na ile contract ekwere ndega siga ngo chale ga tokole public participation aswe ground lakini morari ku 2023 paka sai au baada ko cha matanga ndo yana paranira ali na ndio ile contract na chacha na ndache kwenye rose wana ngumi na abera na ruto nera watebana metenga squeeze baka mna kono ruto kitutu central ward. Okay. Yesi monchumo rile niko gendete kutubate ya mase yamo anena se tugendete no muriru wa basai no brai anena se tugendete kwanira siasa goseri bagalia siasa hasa basai hasi siasa chirongo rwa gusi njira kyura nyali kwanira umusai wechi wadi chiga chinde ane kibuna magendo ngwikirani ware asi chiwadi cha gentona te basai bare chiwadi chinde chuchinde chia chirange na kitu central ward wase chire kisi county ngima kuba tebine ali take action so a ground chaka koligeri karakora kwanza overview umanye na eka CMC enerie ani chikwene chipare CMC enchi chichi KMC evento kore ball KMC evento cross ECD classes kiarosi kira wacha kire koligeri bintebyo so aboni ground yes tara ligeri lingo state vile biro siri mbikiraniri anza na nje ekwende program mune anana chagete na chake sino gagu chaka wana kyara reason into bano mubuli ona tacho ikaranza sai osa atene nigoro anse kota wana tutubade chinguru so ground mureke binde butumeka no esi miago mureka orokia abantu sai bano mutanda no robate kiregento mutanda wa postriga no montore chikwende chinde chipats of the country chinde orolide montore ward yende orolide okay na wati musaye ule chiward chinde ose constituency chinde ndirio mwalimu akoretege karogo sumwe rentete aban amo MCA mona abananchi mu kwandira magendera kitutu center MCA itotanya go rangeri yani public participation we mona gocha soro ngoro ito MCA ito kwanza na ndu etu angete agote yuna kera kwenda region yenda agote yuna kwanza mona monto na rochiete mu kitutu central ward chiete obori mangana ibasari una egine ndo kwa na factual twate betugu n'umwananchi amubori tibu mara no muntu ori gorukuru Kenya binge primary polling station ebienje bora ino mwangete chikura 26
bono tini kwa basari wiso korora MCA wana indune bya kora bono mono gocha se region ne yito na ko kora mangana alia yogo bagua is not a good thing. That's why no hanya mangana public participation yatanya gukora he has never done. Ino mwanya kumurangeri Twanya kumurangeri kiagera amangana nayo na teria tu gutubagua gocha se region ne natana bono ina bantu bemboga gocha bono tingo barangeri to konyara kobeke kurende yoko muchira matina mugambo ne tutocha korra jovious it will not come na kira gina manye na magani no narali koira na bara valentere jipara mutita mache abarentere kende go sumutiti ye chisku CCD go sakoreki bono roche inna kimura yare ne kibuna kumanyara magani muraria dengote yuna kero mugambia ko choru ali ko choru we sekte yani we place ngao like bono ochoru wabe muntu wa ukiongi bweka simu amugesa yoka akero choru na kitu central ward wento kumanya buna muraria gente kitangana wento kumuraya wento kumanya ni rina akokorra bantu wansi gas meaning na bwate coordinator chia kuru Kenya binge kuru Teresi kuru Nyabururu kila sena bwate igo na mete buna bono ga na yonye Kenya binge place iri ito seke saga ali kosikio ngongi na bwate coordinator chia wachiko coordinate mangana ane ntu na bantu tore very clear toka na MC tra akora gana bantu aemba maiti le libona MCA ale tote no muga kurio vera no lenient is just there go ikaranza bona bantu ali tiniko bakorera mulimo ona iwa kote babuna tabacha gotokorra development which is region ye itumo inowega eso ntuche kumakira kura une kento kete kibesa na kurua kotegera kurua sumurali nakina tena ani sumurai nakina tena nonya MCA luki gocha se region ye itoro ngurua ito tari gocha konya matanga tari gocha kana ikura ndaracha gocha public participation for murangiri anene gogotka na chinkwa ne chona wankora buna gusengise ko ne birangari byane agara ko na mubegete obonyomba mutu sana ntubegete obonyomba mutu I'm talking from the perception area abantu ba MCA batutebeti murari se konyoro muntu wa MCA gosa sokurukuru agote ibuna bono Cyrus turiko bakorra gazi gosia simure gagu kiagera inumo ngire gutwachikura mworo cyo wate kinyomba gagu intu gosena abantu ube kwerende we bo MCA ogu abantu bo MCA ogu igo bago bring up a narrative elina ya tribal una bachi babikira kashagona ari tribal kiro muntu murari no gwata sokurukuru no gwata sinyombo kurukuru lazima munyiru wandire nyore ya magendero ona kiranguru wandire region ya nyora magendero shida nero ndono saina bake kurende ane ya program yana feature to central ward engo cover kire region nimbwate kinyomba gawo tokote kiara na atari I'm covering all the places ndete ndeta magendero kira place kire region jinduwa timbwate kinyomba igasiane no koreta kubeka MCA kore gasi ereta magendero kurosa guchia sabantu baito bonsipi nezo nguru ga kururo igana iranyora magendero kya nera nimete na ngorerare isikwimira na no mwe MCA boniga gotatiga igwa kwaneire ngana kyura mate ngise kuomera na MCA wono igege ntona matebi neri tia kore gasingia tiga mona asamanga na hpara juna rafu abo affect abantu abange mona farmers barinyara wiki nonye chigoods cyabo go cyase chichiru MC ngentona matebi advice na mona ngendre komo mona mangana hpara tiga aro se parengi yabe komoro mumia aro se draining system irengi yabe kama karabati tiga swa anse koro sibone bilas vya ECD we don't know where the money of ECD is paka sai yani bune MCA agere 10 years ndola kirasi ya ECD matebi na raro bilas vya ECD amachana raro si age tiongo water scheme akurukuru ge tiongo wa irangi na kiongongi onyatiri lakini se koro mangana ichi pipe wabegete na mangana alia low quality pipes pipe wana machara manga gocha kalimo liokata apegeta mache bandu mbanya konyara wana ni reason kiara likichi basabe ke asa mache aegu more than 7 million which is a lot of money ikere onyabe kire 1 month tumorali 1 month amacho nyero chega getacho 1 month kuruwa wasire pianda 6 7 months utanya korra mache what is the reason even ntona motebya aimuki chi project une chwa chi mokere ligoro musasa nanda mangana nde youth empowerment era abasai bona mwagori metera arocho sina baka banda akaroti meti abasai abatukutanite ntubu ati initiative ya youth despite of us being angene town mete kwenda yetere cosmopolitan
torangi na town lakini soko renja tokoriru yani tokuiru geganyo y'abantu bakurukurwa risiko isiko batobwete gasi okorekana baka bagatumite na kiba tukumite na tukwaniki na kikwani numura ikio mwachore. Okay anene turakwandra anene ki dispensary orengana mwananchi ingise gotena wikiranire makenderama ya kugera turachikwana oisokora mangana dispensary mostly ande muntu narontebetia mu Kitutu Central Ward ontebeti wente koira mangana yo aga Kitutu Central ani vicho Kitutu Central Ward ase mangana dispensary oisokora oresi gaiga resi itonerega ne anda ward batiwana marioko tayo marioko tayo oisokora ando eswe kwerende ya gari mwamuge santu bate dispensary gari ali angene gitiki abaro ginare dispensary nerali mbona konyeros bona mnyokire nande sori no sheke mangana yeke nyomba bona rochi na ga ninka mono tiga mnyoki ngira magendro lakini to koros gento dispensary go senya gitari konye marioko tayo we need a facility yo tu ara marioko eche konya abantu for now bante bakumia mono marioko tayo to gutwara building yengi yo moraria na muhabonye roseti buya lakini me nyomba tu nyomba mwa tu bwati suguri tu bwati ndagera koleta mogani garo chi nyomba ningira lakini ndagera tio that is the same thing ninya gitari to cross nya gitari ere buya igara lakini imeke marioko tayo that is useless to the people na nditra bakonye igobon. Okay ngana kira kwanire haba Kitutu Central aba ninchi ba Kitutu Central Ward into na batebikero kunkiri na yandra gofuatiria amangana MC gokora moso amangana yana program yana na leta ya Kitutu Central Ward yandra kubwati njengo cover every place ndeta bana sai na cover na drop video na every week korkia abantu ba Kitutu Central Ward buna MC ngi yakorire nande nkubate bina sai singa kichiga chikire igatorore musaya nera nyore konyore kiru wiki mugakuri bono duke warosire nango jinata batambo warosire tiga bona ideas cia mwereire nyore retirement ya 10 years tiga sweda nantu beko muntu mongao you cannot have one person for running for 15 years na gaste ya gokora yona gote ban treat amauza ba treat amkia na gaste ya korire igo tetore to bwenchereria uchiase abasaya na barabu bakine ward yito nerange na town ero na bubara yende se gabana gari bamutisha mate na bano bamutisha kidogo atemete gabana endo likonga binti biga byane ga chibese chikachiyane nje bano ngorunda asugole ga igaguse go creating something like a bad environment which asuri mugambi nerobwa mate ibona bintu byawo ngebigo mweshimiwa enda koraba ninchi gasi ikona kuna batebi goto kuchiko bajora so tumike kuba kuchikanyora magenda tarike kuba but no mate youth abasa embare wise baso metena na gotebi obati chimbinu cyabo cyoko chikokore kwende gusaba magendero. Okay anene bono kitubu chigokora ndo chikidekane chinketore no kwanire ngane yega yilibaga lia basai asisi asa choro kongora gusi kitubu chigokora ribaga lia basai ndiro mo open mo society no tubate wave ya Gen Z kwa romura lia Gen Z babate chikurane na baira anje na baira sana na baira bakwata chikura sana ucha town igaiga na ribacha udisirora na ribacha ground I mobilized many Gen Zs bakawata chikura so ngote bia abana siasa bega bakubori obo raya so the youths the Gen Zs and the nabasai so a ground bono igachinga kina chechi ga bono tubwate abasaya bange nande moralia isokora nonya se register ya IBC abantu barora bange nambere nyingene ya Gen Z and Gen Z nabantu bari vibrant bako supportiri na ebuye kamba ko mbabati moyo monchukiro lionde bwense kubata ibidiga baswe ground bagendere ko buri chikura kuba bwate stole nanje bano sayimbo to mukwera ndone murayona mu romusaye tukandere ko bamwate tububwata moko na nemba obwa tigabache ground nemba obwa semba bwate resources tigabache boko na rubanya le bako lead. This is our time wendete hiyo chinga kina chiechi gasa isa hii tari mwanzo tawa tena 2032 it is now 2027. Okay ntoko chigokora tutara kwanirengane yega yokwiri kichikura abasai bamochiwe basogotesoke ubwata chikura ngiki yakeirere anene muralia na thina njendo muntu we ground feedback inkonyora asabasai na bali batri kubata kura abate bano nkimo ambia chikonkonya mwabekiro oli oroche inu mwamachorete tara bakonya kendi kyonsi bakasai
kia aja kimbwate na niguchiko kore kwende ko bwatire kura but buna kwa rore wewe ya chan to ikaransanse Yes. tuka formulate our agendas which as youth yechiga tukubate bi ekwende nginjire nene yo kubata chikure chiga nande muralia sai abari batigarite na bakesa na bang abari na njone region na abari batigarite bari form 4s abange babwatire chikura batike ndikirina kienge kiria kare bona murayi wetara nkonya bona jitingo batakura etara bakonye tingo batakura ikugia asirire sai we have a new a new program and the new faces, Gen Z faces asking for the votes. Ikuno kia reba sahi abangi majority babwatire chikura and they are ready to vote next year. Bono na robo ntonda kate bamna. Ekina bati na bagaka bate tena nto ku wada yekura eri nabagendere onye kuturai. Na robo rai kita kate na abana babwata chikura. Bagocha waka kura next year. Ili we babwata tuko toto boy. Lakini tempata na come next year you will see the number that will be voting etana utie kari igoro moraria kari igoro abante barakishias no kitu central ward barakishias ko so kidiuki dikera isiko tutam yao kora tutam manda isiko okay tochi okora karungo bosemi asumosai omusai again bosemi na baembuli na let us look at the leaders that we want igatoro ntorora leadership yebuna mangana make leadership nege ntekerene sana ande tuisekororatoire a new face, a new person ore umusai usore youth eta mararia ramaya kana ore umusekorora na wate umusekorora chi places chinde buna county ya Murang'a mutubatendini Nyoro ore gasia gukora tubatemba kasi east babowina ore gasia gukora rasifuna egasia gukora young and vibrant leaders abuna bututete anna bwa babona baisokirisa hii ngendongo batebingeli to support us as we go on with this journey. 2027 yekire 14 months only remaining tubwatesie tikabaka bana bara ina mega para to support apa support ri myake mingi para tete now unaona para tete your future mambi itu achire kwa nyangire wika bana mambi yundero so kaisi kwa mwenzi pi makole kwerende support your agencies your fellow asubo kambi batuire mutu. Okay. Simusikio ndikingana yayo mweli bwana. Ingane anayo mweli one liuna asante sana mwali soko karibisha Gatembe. Yes. And I hope to be coming here. Wana ande kwa rode I'm a good person and even to kwa ne factual. Ingane mwiso na atebye abantu bane ba Kisii County na mwiso Kitutu Central Ward. Neli ya tutwarwa twaragu nisibansire gutarata uniga tutwarwa twera to tumekubobe igatoliki leaders bali baratokonye tutwara baraya baya bwato bosemi na baraya bwate facts na agendas chire chingi yagocha ase chiward chito ne county yito to chora monte solia kwa 200 kwa 500 chora monte olio gochiko achibesa chirichiwe chigo konye kogolege ntugete kigo chigo kokonya so skills chiricha gobwata wego 500 yegango kostire miaka 5 gose 10 years nchwe come next year nchuma chora barayibara baya bari muroche na barabakonye mozona Kitutu Central Ward na onye kora ali muralione ani murayone honorable Joseph Waramusi mo bwata maralia mayo cha 7 na inchi abarayino bino butotete that's what I can tell you nande mo obwa na leaders iri very youthful inchuna in soka we are ready to support you onye mo bwati pesa kirani metabaka wa tena iliona mo bwati pesa ntokunyara kubakende yonse inchugo chagaiga muntu munanje iga will support you fully timtedimanga na pesa. All I want is a good change and a clean change to Kisii County and Kitutu Chache South and Kitutu Central Ward. Okay, musikio ndikimbia mwana sokonyo libagana wikira na miga se studio chia Gatembe TV. Aligo senengo kwani aba timu ya nimba timu ya newe mwana nje bonga points na bakwani ngokwani first of all ngokwani mamo minto Monica Kimtukuru aliyegesa timu ya ne ngima litokuwa kinaro mangana siasa wa Brian wa Belmon wa Bondieki Kenya bingi yonse nabakwani tochenkwa ne mheshimiwa ne Joseph Waramusioma matebinara gendera no kuboko na abantu bonse bari area ngima ya urende Kitutu Central Ward abakwani mu NCP
nandi tiga tugwatirane program iri ane ifichwa Kitutu Central Ward ya magoro na bantaba yasara nandi nimba nchete. Asante sana. Okay, byo musikundi. Niyamana. Yes, na gwikira kabo moncho murigelia no gwikira mwelio bwa umurubiri bwa basaye no burai ane nase twengukwanira mungana ringete si bagali ya siasa asaba sane na sorogongo ruwagusi inyura buna omoiroro bw'umurubiro yiga no gokire kinsenye cia botuko eriterane sera sinyakunde nago sabiro taro burigeria borobi.